pay pisharqa. Paykuna rimarqaku. Ñuqanchik tusunchik. Ñuqa yachachini. Qamkuna yanunkichik. Es necesario que más adelante tengan un laptop para poder trabajar normalmente y adecuadamente al nuevo sistema de información. Voy a comprar mi laptop. Qam rantinkim. Mamallá.